FM, Falam FM Radio, Falam FM Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan dam cio maw? Falam Community Media ihsin nan kutnem kan lo kai sal a si. Keimah cu Abigail ka si. Tuicaan ahcun mino pawl hnenah single maw RS a nuam sawn timi thuhla tawi sutnak kan nei ding ruangah kan rak ngaitlang cio pei uh. Hello. Aw, a hmaisa bik ah ti nangmah le nangmah theihter na thei pei maw? Aw, kei ka hmin hi Lallianthang ka si. Ka kum hi kum 20 ka kim zo. Aw, awle, tui single maw RS na si? RS ka si. Aw, RS i a nuam zia in sim thei pei maw? Tu hi Larin thawn hi kum 1 le thla 5 kan kim zo i maw? Aw. Le pakhat khatin ngaihthiamnak thinlung thawn ṭhen duhdawtnak thinlung kan na le awk thei i kha. Aw. Khami ah kha an nuam zia cu um zet ṭhen pakhat sim bet sala cu atu LDRS kan si maw kannih cu? Aw. Video call ti vekin kha kan biak awk ṭheu i kha khami ah a mithmai te vun hmu ti vek hrawng pakhat le pakhat kan aw te kan thei awk ti vek caan ah hi a nuam thei tuk. Aw, tampi ka lungawi. Aw, a hmaisa bik ah ti nangmah le nangmah theihternak in nei sak thei pei maw? Keimah cu Mai Esther ka si. Aw, tui single maw RS na si? Single ka si ko. Aw, single na si ti, single i a nuamnak san in sim thei pei maw? A bang awk lo kan ti pei cu single tla a nuam caan a um, RS tla a nuam caan a um. Ziangahtile cu single hi a si nain a caan caan le cu a nuam sawn tiin ka ruat ṭheu. Single in kan um le cu kanmah tein kan duhduh kan tuah thei, freedom kan ti pei cu rualpi pawl thawn tla khat le khat kan duhnak kan feh thei, feh le thil pakhat khat tuah le tla khimi tuah hlah aw, cumi tuah hlah aw tiin a um lo. Zan ti vek ah tla ti, cumi ka biak ṭul lai, khami ka biak ṭul lai ti vek pakhat khat a ngainawk mi ti vek a um lo i kha. Mah tein duhduh tein style tein kan um thei, kan nuam thei, a nuam ka ti. Kaitu kan ti pei cu kan nei tikah cu pakhat khat feh le tla feh hlah aw, tuah hlah aw, cutin um hlah aw, ka duh lo ti vek an ti tikah cu single hi a nuam sawn tiin ka hmu. Aw, awle, tampi ka lungawi. Girl, I got you so right, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Hello. Single maw RS na si in sim thei pei maw? RS ka si. A nuamnak san in sim thei pei maw? RS i nuamnak cu harsatnak kan tong caan ah, tio thinharnak pakhat khat kan tong caan ah, rualpi pawl tla sim ding a remcang lo caan um thei, rualpi nei hmanh ah. Asinain kan rinsan takmi tlangval kan sim ahcun khi kan thin nuam deuh i kan harsatnak tete ti vek kha hlawmpitu kan nei i kha cumi kha a nuamnak sisehla, cu ṭheh le pahnihnak ah lungawi dingah tla lungawipi theitu um pan seh, tio thinlung in hnangamnak um thlang tikah cun lungawi caan kan tong caan khalah amah nih tla kha lungawinak ṭawmpitu ding kan nei ti vekin kha kan ruat i cumi kha pahnih te sisehla. Aw, awle, tampi ka lungawi. Awle. Aw. RS maw single na si in sim thei pei maw? Tufang cu single ka si. Aw, single na si ti, single si i a nuamnak san in sim thei pei maw? Single ti hi cu a nuamnak san sim sehla tam zet a um a si ko nain malten ka sim ding i ti. Single si hi cu a nuam cu nuam lawlaw, ziangahtile mah darling i ti, ka dawk feh hlah aw, khatin um hlah aw, khami hnipuan hruk hlah aw, vak tam tuk hlah aw ti vek khi kham ciamco ka ti, pei cu ti dawn khamtu um lo i, ṭheh le single pakhat sinak a nuamnak cu kan diriam thei lomi duhdawtnak kan nei ding hnakin cu single hi a nuam ka ti sawn, ka lungawi. Aw, tampi ka lungawi. In rak ngaisaktu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Hmailam caan khalah thazaang in rak pek hrih cio dingin kan lo sawm.